Фи махуэр фӏы ухъу. Сэ Безир Молэ Левент и хьэщӏэщым фыкъызогъэблагъэ. Сэ нобэ Узуняйлэ щыщ нэкӏэ ӏэзэуэ Тэулэн Якъуб итха тхылъымкӏэ сыублэну ар фэзгъэцӏыхуну сыхуейт. Итха Гъуазэрытхэ тхылъым щыщ зы напэ седжэну сыхуейс. Абы ипэ нобэ анэхэм и махуэ лъапӏэщи, сэри согъэлъапӏэ. Анэр дгъэлъэпӏэн хуейщ, ауэ жьы хъуа иужькӏэ тщыгъупщэну ари сыхуейкъым. Жьыгъэми фыгъэлъапӏэуэ, фыгъэгушхуэуэ Тхьэм апхуэдэу дыпсэуну насып къытхуищӏ. Дэ ди гъащӏэр къызэзытыр, къыдэдытыр ди егъэджакӏуэ япэрейр анэращ. Бзэри, хабзэри, цӏыхугъэри къыдэзытыр анэращи, ди тщыгъупщэну дыхуейкъым. Сытми, анэ, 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 сыткӏи анэс, бзэри анэс, хабзэри анэс, псэуныгъэри анэс. Псоми и формулэр, и курыхыпсэр анэращи, тщымыгъупщэуэ ди бынхэр дгъасэным ди анэр едгъащӏэуэ апхуэдэу дыпӏын хуейщ. Якъуб ди къуэшым итха тхылъым кӏэ дыублэнщ. Абы итха тхылъым и кӏуэцӏым Щокъурэ и цӏэуэ зы хъыбарыфӏ тетщи, ар абыкӏэ дыублэнщ. Щокъурэ. Адыгэхэм Щокъурэ жыхуаӏэр Къэрэшей Намыкъ, сэри мэрхьэбэ вжызоӏэ, си къуэш, псоми. Ипэмкӏэ дыублэнщ аргуэру. Телефоныр къехуэхати. Адыгэхэм Щокъурэ жыхуаӏэр Тыркум, Анадолэм ипщэ лъэныкъуэмкӏэ къыщыт зы щӏыналъэщ, гъэмахуи щӏымахуи хуабэуэ щыту. Адыгэхэр хэкум къыщикӏам а лъэныкъуэми ягъэтӏысауэ щытащ, ауэ къыздикӏахэм хуэмыдэуэ ӏейуэ хуабэт. Ятӏэ псылъэ щӏыпӏэхэр щыкуэду щытти, абы я лъэ щиубыдакъым. Зэрыжаӏамкӏэ, Щокъурэм адыгэуэ 1100 хуэдиз щытӏысауэ, арщхьэкӏэ аргъуейм зэрыцӏалэ хуабэ узым куэдыр ихьри, къэна тӏэкӏуми. Къысхуэгъэгъу, уэлей тӏэкӏу ныкъуэдыкъуэу хъуа хуэдэ къысщохъу, сэри телефон ӏуэхухэмкӏэ зыри къызгурыӏуэркъым. Иджыпсту аргуэру дыублэнси. Нобэ Анэм и махуэщ, анэ махуэр согъэлъапӏэ сэри. Анэр зы махуэкӏэ дымыгъэлъапӏэуэ, жьы хъужа иужькӏэ дгъэлъапӏэу, дыхъумэуэ дыпсэумэ нэхъ си гуапэщ. Щымыӏэж анэхэми Алыхьым жэнэт лъапӏэ ирит, рэхьмэт лъапӏэ ирит. Къайсэр Узуняйлэ щыщу Тегъулэн Якъуб итха тхылъым щыщ зы напэ седжэнущ. Фэри феджэмэ, зэвгъащӏэмэ кырылыбзэкӏэ, фи бзэкӏэ феджэным и ӏэфӏагъэм фынэсыфынущ. Тхылъым и цӏэри Гъуазэрытхэщ. Итхахэм щыщ Щокъурэ и цӏэуэ зы хъыбар итщи, ар абыкӏэ дыублэнщ ди нэтыныр. Щокъурэ. Адыгэхэм Щокъурэ жыхуаӏэр Тыркум, Анадолэм ипщэ лъэныкъуэмкӏэ къыщыт зы щӏыналъэщ. Гъэмахуи щӏымахуи хуабэуэ щыту, адыгэхэр хэкум къыщикӏам а лъэныкъуэми ягъэтӏысауэ щытащ, ауэ къыздикӏахэм хуэмыдэуэ ӏейуэ хуабэт. Ятӏэ псылъэ щӏыпӏэхэр щыкуэду щытти, абы лъэ щиубыдакъым. Зэрыжаӏамкӏэ, Щокъурэм адыгэ мин, щибл, ищӏ хуэдиз тӏысауэ щхьэкӏэ, аргъуейм зэридзалэ хуабэ узым куэд ирихьри, къэна тӏэкӏуми я щхьэ къыдахьыжри, лъагапӏэхэмкӏэ задзыжащ. Апхуэдиз адыгэм мин зыбжанэт къэнар. Аращ жаӏэр. Нобэ Щокъурэм абы щыгъуэ къинахэм ящыщу адыгэуэ зы къуажэ къуажитӏ щыӏэжщ. Узуняйлэ шы хъушэхэр гъэмахуэм къуажэ хъупӏэхэм ита нэужь, щӏымахуэм Щокъурэ яхут. Щӏымахуэр абы щрагъэкӏти, гъатхэми къагъэзэжт. Щокъурэм уэс къыщестэкъым. Нтӏэ щӏымахуэ кӏыхьым шыхэр къакӏуэфт, адыгэхэм Щокъурэ кӏуащ жыхуаӏэр мис мырат. Адыгэхэр щымыхъуа нэгъуэщӏ лъэпкъхэми щыщхэри щӏымахуэм Щокъурэ къакӏуэурэ яшхэр, я ӏэщхэр щагъэхъу губгъуэм итхэт. Щӏыпӏэ унафэщӏхэми зэзэмызэ ахэр псори къалэ къраджэурэ дауэдапщэ ирагъэкӏуэкӏыу хабзэт. Дауэдапщэм цӏыхухэр зэпеуэт, зэбэну шы къыдагъажэурэ я зэфӏэкӏхэр кърагъэлъагъут. Зы гъэ апхуэдэу адыгэхэр Щокъурэ кӏуауэ, Амыкъу лъэныкъуэхэм шы кърахуэкӏыу итхэу, Хьэгъундокъуэ Ислъами яхэту, зы адыгэ гупи Щокъурэ щыӏэт. Абы щыгъуи яшхэм мэшэс, йоуэхэри зэхьэзэхуэр щекӏуэкӏыну къалэ утыкум макӏуэхэ. Утыкум хэтыр зобэн, хэтым шы кърегъажэ, апхуэдэурэ жылэр зэхэвэ-зэхэжэу зэхэту тӏэкӏу дэкӏри, иужьым къалэ унафэщӏым иӏэ иджы адыгэхэр зи чэзур фэращ, фэри фхузэфӏэкӏкӏэ зыгуэрхэр къэвгъэлъагъу, жери ар жеӏэ. Хьэгъундокъуэ Ислъам икъукӏэ бланэу икӏи хуабжьу дахэу шы тесу лӏыфӏт, и ныбжьэгъухэм къолъэӏу. Кхъыӏэ, къытехьи мыхэм шы тесыкӏэ зэ егъэлъагъу, жари Ислъам нтӏэ мэджыдей дыщэ плъыжьхэр щӏым ирегъэтӏылъи, шым щызэрытесу ахэр сэ зэщӏэсщэпыжынщ, жери. Макӏуэхэр зы дыщэ плъыжь къахьри щӏым ягъэтӏылъ. А зы дыщэ хэти къищтэфынущ, моуэ зыкъом къэфхьи, зэкӏэлъыпыту щӏым тевгъэс. Апхуэдэу мыхъумэ, сыкъэжэнкъым, жери яхуидакъым. Хъунущ, нтӏэ, узэрыхуейуэ, жари дыщэ плъыжь зыкъом къахьри, зэкӏэлъыпыту щӏым трагъэс. Иужьым Ислъам и шым мэшэс, утыкур зэ-тӏэу къеуфэрэзыхьри, етӏанэ шыр кърегъэлъ, жэрыжэкӏэ къытолъадэри, цӏыхухэр зэрыгъэгуоууэ шым зэрытесу зригъэзыхри, дыщэ псори зырыз цӏыкӏуу зэщӏеущыпэри йоуэри йожьэж. Къызэхуэсахэр ар хъуащ, жари ӏэгушхуэ хуоуэхэ, иджы чэзур зейр бэнэнырати, бэнакӏуэхэр утыкум къытохьэ, я ӏэхэр ящӏурэ загъэлӏыфу, загъэлӏыхъуу, гъумэтӏэжьу нэхъ зыкъэзыщӏыж зы яхэтти, и ныбжьэгъухэм Ислъам жраӏэ: Кхъыӏэ, Ислъам, мыбы зэ ебэни, я нэр егъэлъагъуж, жаӏэ. Арат хабзэри, бэнакӏуэхэм заупцӏэнауэ апхуэдэт зэрызэбэнри, утыкум апхуэдэу къихьахэт. Сэ апхуэдэу зыупцӏэну сыбэнэнкъым, жери Ислъам идэкъым. Хьэу, сыт жаӏэ щхьэкӏэ щымыхъум, хъунущ нтӏэ, уэ узэрыгуакӏуэс, узэхуэпауэ банэ, жаӏэри. Ар щыжаӏэм, Ислъам зыхуэпауэ, модрейри пцӏанэуэ зэпэщӏоувэ, и хьэрхуэрэгъум къыпикъухь ныпикӏыхьу и ӏэхэр зыгуэрхэр ищӏэти, мор щилъагъум Ислъам и ныбжьэгъухэм дежкӏэ йоплъри, Лӏо мы делэм ищӏэр, жи. Укъигъэпцӏэнурэ уигъэбэлэрыгъынуӏыми аращ, зыхуэсакъ, жаӏэ. Ар зэрыжаӏэу Ислъам зэуэ мо лӏы гъумыжьыр и лъапэм дей къыщӏеубыдри, уафэм дрехьей, зэ-тӏэу кърегъэкӏэрэхъуэкӏыу, мэ нтӏэ жери, егъэфтрейри, адэкӏэ зыхэт цӏыхухэм я кум деж хедзэ. Ислъам къекӏуэлӏахэм аращ нтӏэ, мырас адыгэрхэрас жрегъэӏэ. Сэри зы хъыбар цӏыкӏу сощӏэ Хьэгъундокъуэ Ислъам ищӏауэ, зы аушэр ло мывэ иупсауэ, и шыдым трилъхьауэ мэзым и кӏуэцӏым дей и къуажэм и унэм кӏуэжу мывэ лор ирегъэхуэх. Дауэ къэзыӏэтыжыну, дауэ теслъхьэну жиӏэу гупсысэуэ щысу Хьэгъундокъуэ Ислъамыр хуозэ. Сыт ущысыр, сыт угупсысэр жери еупщӏа иужь, мырас, мырас адыгэ сэ си щхьэм кърикӏуар жери, мо Хьэгъундокъуэ Ислъам мо ло мывэр къещтэри занщӏэу шыдым трелъхьэри епхэри иретыж. Етӏуанэуэ тхылъыр Анталием и адыгэ къуажэм щыщу университетиплӏ иухауэ дэ ди нэхъыжь Хъуэж Фахъри иужьрейуэ итха Уэрамэ сыт ебгъэщӏэнт жиӏэу и тхылъыр фэзгъэцӏыхунщ. Абы щыщу зы напэ седжэну седжэнщ. Шхыным и бахъэ, ахъшэм и макъ. Хеящӏэр, дауи, захуэу щытын хуейщ, езыр зэрызахуэ къудейм къыщымынэу, зэрызахуэмкӏэ цӏыхубэми гурыщхъуэ лъэпкъ ухуамыщӏу, дзыхь ухуащӏу щытын хуейщ, къэралми, мылъкуми, цӏыхугъэми, хабзэми. Тхъэгъуэ гуфӏэгъуэми ар я лъабжьэщ. Захуэу щытын хуейр хеящӏэ ӏэнатӏэ зыӏыгъ закъуэр аракъым, атӏэ гъащӏэр зэрыпсэууэ ухуипӏэ мысыпӏэщи, дэтхэнэ зы цӏыхур хеящӏэщ. Цӏыхур щыхьэту щыувми, хеящӏэу аракъэ? Хеящӏэр зыгъэгъуазэри хеящӏэкъэ? Иджырей къэрал хабзэхэм къызэрагъэувыӏэмкӏэ, тхьэусыхам къихьа тегъэщӏапӏэ къэгъэпэжылъэхэм я езы зэдэуам зэридам тету унафэ ищӏмэ, хеящӏэр захуэу аращ. Ауэ ар щымыпэжми щыӏэщ. Хеящӏэм и унафэр цӏыхубэм я псэм дыхьэмэ, я гум, я гупсысэм къищтэмэ, мис аращ захуэр. Мылъку щӏэбэгыу зызымыгъэнщӏу шхапӏэ иӏэу зы пщэфӏакӏуэ нэгумысей щыӏэт. Шхынхэр шхапӏэ бжэӏупэм щиупщэфӏт, мэ дахэ игъэумэ цӏыхухэр къригъэхъуэпсэнурэ шхапӏэм къыщӏишэн и гугъэуэ. Лӏы тхьэмыщкӏэ гуэр шхапӏэ бжэӏупэм щыблэкӏым, мэлыл щигъэва шыуанышхуэм бгъэдэувэри, и щӏакхъуэр шыуан тепӏэ нэзым ириубыдылӏауэ, лы гъэвам и бахъэр зыщӏригъэфри, лы гъэва мэ ӏэфӏ къыпихыу икӏи тӏэкӏу игъэщэбауэ и щӏакхъуэр нэхъ гурыхьу ишхт. Пщэфӏакӏуэ нэпсейм лӏыр къиубыдри иридзыжащ. Сыт уэ пщӏэр зищӏысыр? Си шхын бахъэм и уасэр къызэтыж, жери? Дауэ хъун, ӏэу, сэ жьым хилъасэ бахъэр си щӏакхъуэм зыщӏезгъашауэ ара мыхъумэ, зыри къыпхуэсщэхуакъым. Пщэфӏакӏуэ нэпсейм лӏыр хеящӏэм иришалӏэри, ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар зэрыхъуа дыдэм тету хуиӏуэтащ икӏи си ахъшэр къызретыж, жери щӏэдэуащ. Къедэӏуахэми ягъэщӏэгъуащ, ӏуэхур лӏы тхьэмыщкӏэм ягу щӏэгъуащ. Пщэфӏакӏуэ нэпсейр ягъэемыкӏуащ икӏи хеящӏэм унафэ зэрищӏыну щӏыкӏэм зрамыгъэгъэпэунуи яхуилъэкӏакъым. Хеящӏэм зэрищӏынум ниплӏкӏэ еплът, тхьэкӏумиплӏкӏэ щӏэдэӏут ухуипӏэм щӏэсхэр. Хеящӏэр и фӏэщу пщэфӏакӏуэ нэпсейр едэӏури, лӏы тхьэмыщкӏэм еупщӏащ: Пэж мыбы жиӏэр? Пэжщ, ауэ сэ бахъэм уасэ иӏэу сщӏакъым, зиусхьэн хеящӏэ. Пэжщ, жиӏащ цӏыху захуэ тхьэмыщкӏэм, ибзыщӏакъым. Апхуэдэу щӏэхъуар гурыӏуэгъуэн зыхуижын и гугъэу ара, ауэ жиӏэри псэлъэн къригъэжьати, и псалъэр жригъэӏакъым, хеящӏэм ӏуэхур зытетыр къыгурыӏуэри, Нтӏэ, арамэ, къащтэ мыдэ уи ахъшэ нэдыр, уи чысэр. Тхьэмыщкӏэр даурэт зэрыпэувынур хеящӏэ хахуам, ахъшэ жыгей тӏэкӏу илъ фӏэкӏа и нэдыр хуэмыхъуу кърихри хеящӏэм иритащ. Хеящӏэм ахъшэ нэдыр къищтэри пщэфӏакӏуэ нэпсейм и деж пщэфӏакӏуэ нэпсейр и деж къриджэри, Къашийт мыдэ уи тхьэкӏумэр. Пщэфӏакӏуэ нэпсейм и тхьэкӏумэр хуишиящ хеящӏэм деж, гуфӏэурэ зыгуэрхэр къыжриӏэнурэ ахъшэ нэдыр къиритын и гугъэуэ. Хеящӏэм ахъшэ нэдыр зэщихъуэщ, къызэщихъуэжри, Ахъшэ жыгейр илъхэр макъ иригъэщӏри, мис, уи ахъшэ къыпӏэрыхьэжащ, уи ӏуэху зэфӏэкӏащи, гуфӏэ. Дауэ хъун, зиусхьэн, си ахъшэр къызомытыжу? Щхьэр умыгъэуз, шхын бахъэм и уасэри ахъшэм и макъращ, жриӏащ. Нэпсеигъэри цӏыхугъэми адыгагъэми къекӏукъым. Къысхуогъэгъу. Иджы зы тхылъи сиӏэщ сэ Щэнгъуазэ и цӏэуэ. А тхылъым щыщ бзэм теухуауэ усэхэр седжэнщ. Анэдэлъхубзэ. Адэжь щӏыналъэ, си нэр зыгъаплъэ, си лъэр зыгъэбыдэ, зыми хуэмыдэ. Уэ уи жьэгу дыщэм щызекӏуэ гущэм къыдобзэрабзэр анэдэлъхубзэр. Бзэм и гуфӏэгъуи и нэщхъеягъуи тхузэбгъэзахуэу тхутет гъуэгу махуэ. Анэдэлъхубзэ, анэм и жьабзэ. Уздэщымыӏэ, сыщремыӏэ. Си гум и хущхъуэ, псэм и ӏэфӏыщэ, пхузощӏ сыт щыгъуи адыгэ фӏыщӏэ, анэдэлъхубзэ, анэм и жьабзэ, узыгъекӏэр акъыл тхьэмыщкӏэщ. Абытӏэ Хъызыр итхауэ усэт. Нэгъуэщӏ зы. Си адыгэбзэ. Мэз щхъуантӏэ дахэм къуалэбзу усэ макъ зыщымыщхэр зэрыщыӏэфӏу, си псэм фӏэӏэфӏхэщ гъащӏэм цӏыхугъэр зэригъэбжьыфӏэ бзэ зэщымыщхэр, ауэ сыт щыгъуи адыгэ лъахэм срипэӏэщӏэ сыхъуамэ мащӏэу си адыгэбзэр гум укъелъыхъур зэрыщалъху псынэр къум нэщӏым. Гум укъелъыхъур узэхэсхамэ, мы си ӏэпкълъэпкъым къару ухохьэ. Си анэр къуршхэр ди ӏуащхьэмахуэ ӏупщӏу си нэгум къыщӏыбогъыхьэ. Мы седжари Дэмылей Аминат итхащ, итхат. Нэгъуэщӏ зы. Си бзэ. Сыпхуоупсэ, сыпхуоупсэ, уи дамагъэм гъэр сещӏыф, анэм хуэдэу слъагъуу си бзэ, си бзэ нурым пелыдыф. А бзэ дахэр умыцӏыхуу нэгъуэщӏыбзэ зэбгъэщӏэн, адыгэбзэр ӏум темылъу зы дакъикъи пхуэщыӏэн. Инджыджыпсри ирипсалъэ къысщохъу си бзэ псэм дэщӏам, гукӏэ жиӏэурэ ӏущащэ хуэпэж уи бзэ къыбдалъхуам, Шорэ Ахьмэд итхащ. Адыгэбзэ си анэбзэ, си адыгэбзэу си анэм и бзэ, бзэ псоми япэ Тхьэм къигъэщӏащ, адыгэбзэу си адыгэбзэу си лъэпкъым и псэр сэри ди Тхьэшхуэм тыгъэ схуищӏащ. Тыгъэ схуищӏащи, си гуфӏэшхуэщ, абы сропсалъэр, сирихъу ин, абы хуэдэбзэ дунейм теткъым, ар си анэбзэщ, зым пызмыщӏыфын. Къекъу Налбий и усэт. Къысхуэвгъэгъу. Адыгэ псалъэжь зытӏущ тхауэ ахэри седжэнси, сабий таурыхъхэм, шыпсэхэм деджэжынщ. Уи мыӏуэху зепхьэмэ, уи щхьэм баш техуэнущ. Бзэгуфӏэ и щӏагъым дыщэ щӏэлъщ. Ауан ящӏ, ауаныщӏ кӏуащ. Акъыл кӏэщӏыр бзэгу кӏыхьщ. Зыщӏэн зымыщӏэм и унэр иречри иресэж. Скер къеуэсаси. И сабий шыпсэхэм таурыхъхэм дыублэнщ. Аслъэнымрэ дзыгъуэмрэ. Аслъэн гуэр махуэ жей ищӏу жыг щӏагъым щӏэлъти, абы и гущӏыӏум дзыгъуэ цӏыкӏу дэпщейри тежеихьащ. Аслъэныр къэушри дзыгъуэр иубыдащ. Укъысӏэрыхьа? Дзыгъуэр лъаӏуэу хуежьащ: Сыутӏыпщыж, кхъыӏэ, сыутӏыпщыж, сэри зы махуи зэ сэбэп сыпхуэхъунщ, жери лъэӏуащ. Сыт мыгъуэ плъэкӏын, уӏеижь цӏыкӏум, жери аслъэныжьыр дыхьэшхри дзыгъуэм и псалъэхэр фӏэауану икӏи иутӏыпщыжащ. Арати, абы иужькӏэ пӏалъэ дэкӏауэ щакӏуэхэм аслъэныр яубыдри жыгым ирапхащ. Аслъэныр зэрыгъуахъуэу гуоу щыту дзыгъуэ цӏыкӏур зэхихым къэсащ, къэсри аслъэныр зэрепха кӏапсэр зэпишхыкӏащ, зэпишхыкӏри жиӏащ: Пщӏэжрэ, сэбэп сыпхуэхъужынщ зы махуэр къэсмэ, жери. Аслъэныжьыр иукӏытэжащ, ауэ икӏэм-икӏэжым мыбы къыдгъэкӏынур фӏы пщӏэмэ, фӏы уӏуощӏэж, зытхари Хьэнфэн Алим. Цыжьбанэ. Мы псэущхьэм и щытыкӏэр и цӏэми къыбжеӏэ, и цыр банэм хуэдэу памцӏэщ икӏи быдэщи, уеӏусэмэ, къыпхоуэ. Мыбы пыжь банэкӏи еджэуэ щыӏэщ. Пыжьым и банэм ирагъэщхьу шынагъуэ гуэр хуэзэмэ, зрырегъэпщхьэри еӏэбыпӏэ къыхуэгъуэтыфыркъым. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ пыжь банэм зехъумэж. Цыжьбанэр махуэм мэжей, жэщым мэщакӏуэ, и шхыныгъуэ нэхъыщхьэр хьэпщхупщхэращи, пыжь банэр сантиметр 1.5 е 1.3 нос и кӏыхьагъырщ. И хьэлъагъыр 1 килограмм нос. Нэхъыбэу щыпсэури щыӏэщ. Псы ӏуфэ мэзхэр, къуацэ чыцэхэр, мэзышхуэ лъапэхэращ. Щӏымахуэм гъуэ ещӏри абы щожей пыжьбанэр цӏыху щыпсэу щӏыпӏэхэм нэхъ пэгъунэгъуу зэрыщымытыным хущӏокъу. Цӏыхухэм хыфӏадзэж шхыныгъуэхэри ешх. Апхуэдэуи пыжьбанэм и мыхьэмышхкъым джэджьейхэр, бзу цӏыкӏухэр, джэдыкӏэ. Мы псэущхьэм нэхъ шынагъуэу хэлъыр мыращ: и щӏыфэм мэлхьэпӏатӏэ жыхуаӏэр куэду хещӏэри, абыкӏэ уз зэрыцӏалэ къишэнкӏи мэхъу. Хьэндыркъуакъуэ. Ди хадэ гъунэм ӏут шыпсыранэм хьэндыркъуакъуэ куэд хэст. И гъунэгъум и къарэ абыкӏэ щыблэкӏым, хьэндыркъуакъуэхэм ящыщ зыр илъагъури къэувыӏащ. Хьэндыркъуакъуэ цӏыкӏур удз лъабжьэм щӏэст, и щхьэр къикъугъэжауэ дунейм еплъу, и нитӏри щыгъэ хуэдэу къижу. Зэраныгъэ зимыӏэ мы хьэпщхупщ цӏыкӏум Къарэ мывэкӏэ щӏеуар сщӏэртэкъым. Къарэ ажей цӏыкӏур иуӏэри игъэкӏиящ, щӏалэ еӏуящӏэр а зэмкӏэ увыӏакъым. Аргуэру зы мывэ кӏэлъидзащ, плъыжь гуэр къыблэкӏрэ пэт, ар къыщилъагъум щӏалэ гущӏэгъуншэ еущэну къэувыӏащ. Апхуэдэу умыщӏэ, щӏалэфӏ, псэкуэдкъэ мы тхьэмыщкӏэм и зэраныгъэр сыт къокӏуа? Къыжриӏащ. Щӏалэ цӏыкӏур и къуейщӏеягъэм ириукӏытэжати, зыри жиӏэжащ. Фӏэкӏа зы псалъи къыжьэдэмыкӏыжакъым, аргуэру лӏыжьыр къэпсалъэри, хьэндыркъуакъуэхэм уемыуэ, си щӏалэфӏ, ар фӏагъэ къызэрыпыкӏ псэущхьэ сыту жыпӏэмэ, хьэпӏацӏэ зэранхэр къеущэкӏуу егъэкӏуэд, абыхэм я ягъэ къыдигъэкӏыркъым, жриӏэжащ. ӏэщанэ. ӏэщанэр лъэрыжэ лӏэужьыгъуэщ. ӏэщанэр лъэгур пхъэжэрым, кхъужьей мэ хуэдэхэм къыхахырт. ӏэжьэ лъэгум хуэдэу и ӏэпэхэр къэгъэтӏеяуэ ящӏырт, и кӏыхьагъыр зы арщыным тӏэкӏу щӏигъуу арат. ӏэщанэ лъэгум и гущӏыӏу лъэныкъуэм и Ябру ара гъуанэу къыхахыркъым. А гъуанитӏым щызу чыбжьэ гъэша ираукӏэ ӏэкӏэ бубыдын хуэдэу. Аращи, ӏэщанэр хьэзыр хъуащ, абыкӏэ цӏыхухэр бгым ӏуащхьэм къежэхырт, есэху къызэражыхьыр зы ӏэщанэ лъэныкъуэт. Абы я зы лъэныкъуэр трагъэувэрт, зы ӏэмкӏэ чыбжьэ гъэшар яубыдырти, мыдрей лъэныкъуэмкӏэ хущӏэрыуэурэ къажыхьырт. Еса нэужь ӏэщанитӏым теувэрт, ӏэщанэр пхъэ дыкъуакъуэми къыхащӏыкӏырт, къудамитӏым нэхъ гъумыр ӏэщанэ лъэгуу ягъэпсырт, дахэ псыгъуэр еубыдыпӏэ ящӏри, зэгуэтыпӏэр уэсым щӏимыувэн папщӏэ хъурейуэ къажыхьыжырт. Тӏэкӏу гугъу сехьами, еджэным дей къысхуэвгъэгъу. Еутых Турхьэн и хъуэхъумкӏи ди нэтыныр духыну си унафэщ. Ди Тхьэу Тхьэшхуэ, ди бзэ гъэпсалъи, ди цӏыхухэр унагъуэу, ди унагъуэр хьэблэу, хьэблэхэр жылэу, жылэхэр лъэпкъыу, лъэпкъкӏэр зы хэкуу, хэкур ӏуэдыжэу, ӏуэдыщэу, дыщэр ди хъуаеу, хъуэхъур ди щӏасэу, щӏасэр ди гъусэу, гъусэр ди гуапэу, гуапэр ди напэу, напэр ди лъапӏэу, лъапӏэр ди лъэпкъыу, ди лъэпкъыр адыгэу, гъэ минкӏэ дыгъэпсэу. Хъуэхъур уи щӏасэщ, ди хъуэхъу къыддэгъэхъу я дэ ди Тхьэ, кӏэ жиӏами, сэри сыныволъэӏу нэхъыжьхэм. пщӏэ хуэтщӏыну, бынхэр и хабзэкӏэ дыпӏу дыгъасэуэ и бзэри, и хабзэри напэ хэлъу дыгъэсэну сыныволъэӏу. Еджэным девгъасэ, кириллыбзэр зэвгъащӏэ, адыгэбзэкӏэ куэд тхылъ ис, ипэм дымыгъуэтми, нобэ фызыхуэмейм хуэдиз къэвгъуэтыфынущ. Хасэхэми жефӏэми къэвгъуэтыфынущ. Девгъаджэ, девгъащӏэ, евгъащӏэ. Мис, зы ныбжьэгъу сиӏэщ сэ, Урым Эюб и цӏэуэ. Куэду сропагэ апхуэдэхэм щхьэкӏэ. И хъыджэбз цӏыкӏуми, и къуэми и адыгэбзэр кириллыбзэкӏэ ирегъащӏэ, хабзэкӏэ, бзыпхъэкӏэ ирегъасэ, Тхьэм апхуэдэхэр нэхъыбэ дищӏ. Фи махуэр фӏыухъу, фи пщыхьэщхьэр фӏыухъу жызоӏэ, Алыхьым фыкъихъумэ, мы уз бзаджэри ӏукӏыжауэ аргуэру Хэкум и бжэхэри ӏухыжауэ, дыкӏуэу дыкъэкӏуэжу Алыхьым насып къытхуищӏ. Фи пщыхьэщхьэр фӏыухъу.